Alors, bonsoir, bonsoir tout le monde. Aslema, Inch'Allah, نسكل بخير. عسلامة، مرحبا بكم. مرحبا. Bonsoir, madame. Bonsoir. Alors, في فورما. Eh ben, aujourd'hui, Inch'Allah, je vais choisir le producteur, d'accord? Donc, on a normalement clôturé le consommateur et on va commencer aujourd'hui par la révision avec toujours des exercices issus des examens, كلهم. Donc, des exercices issus des sujets des examens et concernant donc toute la partie du producteur. Euh, Juste que tout le monde soit avec nous, on commence avec notre producteur, quelle est sa fonction, quel est son objectif. Un petit rappel, donc, بسيط من الأول. bref, بعد ندخلوا في الإكزرسيس. يلا في فورمة نحبكم معايا تابعونا واحدة واحدة. باش نعملوا une petite révision. Et pour commencer, et je préfère toujours نعملوا هكا une petite comparaison entre le consommateur et le producteur. هو اللي يفهم الكونسوماتور راهو بيحاول عليه ما يصعبش عليه البرودكتور. دونك تحس فما حاجات تتعاود اما جست الاسم يتبدل. تبعوني شغل الناس الكل حاضرة توا. Très bien, donc si on dit consommateur, الناس الكل تعرف donc خدمناه هذا الكل. La fonction c'est مدام consommer. Oui. مدام بربي شفتوا الإكزامان اللي بعتهولك ولا إيه؟ مازال ما جانيش دونك طلبت باش يبعثوه لي داكوغ. مرحبا. دونك دوب ما يجيني انا نجاوبك. تهنى. يعيشك. تهنى. باهي هدير عايشك مازال عندنا وقت وبحول الله دوب ما يجيني انا نجاوبك عليه. دونك هوني نرجع للريفيزيون تاعنا كالعاده. اللي يحب يتكلم دونك لازم يحط كومنتير ونبداو منظمين اليوم ونسمعوا مليح مليح. Le consommateur, sa fonction هي consommer, donc son objectif نعرفوا اللي هو maximiser l'utilité. Qu'est-ce qu'il va consommer? Donc des biens X et Y. Il va donc maximiser l'utilité. Bien sûr, il a une contrainte نعرفوها اللي هي R égale P de X, X plus P de Y, Y. Le consommateur هذا il a sûrement donc une droite budgétaire ou خرجنا له une courbe d'indifférence. نشوفوا le producteur, qu'est-ce qu'il a donc comme fonction, comme objectif. Une petite comparaison. La fonction principale donc de ce producteur, c'est il va bien sûr produire هكا ولا لا. Il ne va pas consommer ni acheter. Qu'est-ce qu'il va produire? Il va produire des biens ou des services. Donc, la production, c'est sa tâche principale. نجم نزيدو autre chose. هو il va produire ولا il va هاي نحبها أنا هي il va offrir. D'accord? Et ben voilà pourquoi ديما كي نقولوا producteur نقولوا il a une fonction d'offre. D'accord? Voilà. مربوط le producteur بالfonction d'offre. Concernant donc le consommateur, il va consommer et il va demander. Il va demander, bien sûr, les biens et les services. Voilà, علاش ديما lorsqu'on fait l'équilibre, on cherche les fonctions de demande. على خاطر الfonction نتاعو هي demander. Par contre, le producteur, il va produire des biens et des services. Le producteur, pour produire, il a besoin de quelques facteurs. Donc, je trouve les facteurs de production. Les facteurs de production بالنسبة لي هو راهم c'est un ensemble, d'accord. معناها فما la matière première, فما le capital, فما le travail, فما la recherche et développement, فما زيدا la technologie, d'accord. Donc فما برشا. احنا pour simplifier au micro 1 à quel progrès technique comme الكل on va pas tenir en compte ناخذوا كان deux principaux facteurs de production, d'accord. K et L. K هو le capital ou L هو le travail. Voilà les deux principaux. شنو يتسموا les facteurs de production؟ يتسموا les inputs. Donc on va les faire entrer à la chaîne de production pour avoir une petite transformation يخرجونا des biens, d'accord. ولا نقولوا des produits finis. Et voilà. Donc
هذه أول حاجة لازم نفهمها أنا. مادام فهمت اللي البرودكتور il va produire, il a besoin de deux facteurs de production, et puisqu'il va offrir, alors il y aura une fonction d'offre. من هذا الكل, je vais tirer alors une fonction d'offre, هي Y, باش نسميوها la quantité de production. Elle dépend seulement de deux facteurs, K et L. واضحة الرؤية؟ Alors que notre donc producteur a une fonction d'utilité, il va acheter des biens utiles, dépendent de deux biens, X ou Y. Donc, Inch'Allah, on y une petite comparaison. تفيدنا باش نفهموا le producteur et on va se baser seulement sur cette partie aujourd'hui. Voilà, très bien. باهي خلينا مع البرودكتور والكونسوماتور في نفس النسق تاع الكومباريزون. الكونسوماتور احنا قلنا عنده باغ اكزومبل دي زوتيليتي مارجينال هكا ولا لا؟ مثلا pour X il y a une petite quantité X et on tire l'utilité globale وزاد نخرجوا منها l'utilité marginale. D'accord? Donc la même chose pour Y, il va consommer une petite quantité, il va tirer une utilité et il va tirer l'utilité marginale de Y. وقت اللي نعملوا un petit rapport entre l'utilité marginale de X sur l'utilité marginale de Y, هوني نتحصلوا على TMS, le taux marginal de substitution. Mais concernant le consommateur, c'est presque la même chose. On a في X ou Y, on a K et L. K, donc c'est notre premier facteur. Eh ben, on aura sûrement donc besoin de déterminer, moi je parle utilité marginale, mais la productivité, d'accord? PMK, نسميها productivité marginale du capital. هي زيادة, c'est une variation, d'accord? Donc, soit on la dérivée ou la variation de Y par rapport à ce facteur. On peut aussi la noter, dérivée de Y par rapport à K. D'accord? C'est هذا حاجة. Deuxième facteur اللي هو L, باش يخرج لنا productivité marginale du travail. Donc, la formule, c'est la variation du Y par rapport à L, وإلا نجم نخدمو بالدérivée du Y par rapport à L. Voilà. Et bien sûr, lorsque je tire la PMK, la productivité marginale du capital, sur la productivité marginale du travail, j'aurai quoi? J'aurai un TMS, on dit tout T, je dis tout comme le bleu. هذا هو الزائد. شو TMS? TMS c'est le taux marginal de substitution technique. مادامنا نحكي مع البرودكتور فما أمور تقنية donc techniquement نلقى cette relation. واضحة؟ Donc هذه une petite donc révision globale. On a besoin de ça. On a besoin d'avoir à l'équilibre فما des conditions الناس الكل تعرفها. بالنسبة par exemple للconsommateur شنو نقولوا؟ نقولوا à l'équilibre. TMS est égal des rapports de prix. يعطيك الصحة. هذه ال TMS متاعنا اللي هو l'utilité marginale de X sur l'utilité marginale de Y, il doit être égal au rapport des prix. Il y aura les prix des biens P de X sur P de Y. D'accord? Concernant notre producteur, je vais une donc, relation à l'équilibre, bien sûr, du producteur. On aura la première relation, c'est le TMST qui est égal PMK sur PML ولا PML sur PMK. لحظة هوني راه فما حاجة لازم الناس الكل تعرفها. نجمو نخدمو بالPMK sur PML كيما نجمو نخدمو بالPML sur PMK. قولي مدام كيفاش؟ نقول لك سا ديبون اسكو TMST اللي باش تخدم بيه هو من الكا للآل ولا من الآل للكا. أنا اللي عطيتها مثلا الفورمول هذيا هاو جو في انديكي TMST PMK sur PML راهو هذه من الكا للآل. D'accord? On dit comme واحدة أخرى à côté. Donc, on aura TMST, استنى هذا يخشين برشا نعملو واحد أقل. TMST qui يبدأ من ال للكا تولي العكس. PML sur PMK.
داكوغ جوست راهو نفس الشيء اما سا ديبون من انا فاكتور احنا باش نخدمو دونك فوالا دو فورمول اي سا ديبون دو ال ا كا او بيان دو كا ا ال هو شنو التي ام اس تي التي ام اس تي هو يقول لك انت combien d'unités d'un facteur باش تنقصو pour avoir une unité supplémentaire de l'autre facteur مثلا بالنسبة للتي ام اس تي من الكا لل donc tu vas avoir une unité supplémentaire du capital قداش تنقص من travail والعكس بالعكس إذا كان باش تخدم الآن للكا باهي احنا باش نتفقوا توا خلينا في الكا هذايا خاطر جينيرالمون في لي زيكزامان نحنا نستعملوا الدوزيام فورمول دونك بي ام ال فوالا سور بي ام كا هذه هي اللي نخدموا بها à l'équilibre ça c'est la formule d'accord هاك à l'équilibre يولي égal au rapport des prix. شنو هو les prix؟ chaque facteur عنده un prix. كيما قلت في الكونسوماتور chaque bien عنده un prix. هوني الترافاي نتاعنا le prix نتاعو هو W هو le salaire. والكابيتال البري نتاعو هو R. R هما شنو هما راهو les intérêts. خاطر الكابيتال نتاع l'entreprise ينجم يكون un auto-financement والا elle peut avoir des crédits n'est-ce pas de la banque. وقتها تولي elle a donc un prix à payer اللي هو شنو اللي هما les intérêts juste باش نفهموا واش معناها الار هذايا اللي هو le prix du capital. Voilà la relation donc هوني à l'équilibre presque نفس الفكرة بقينا في غض نحكي بutilité marginale توا باش نخدموا بالproductivité marginale des deux facteurs. هذه فكرة مبسطة نكملوا جست في الكومباريزون في الكونسوماتور احنا شنو نقولوا عنده اون دوات بودجيتير هكا ولا لا جست خلينا نهبطوا شويه هون فوالا دونك توجور افيك لو كونسوماتور الناس الكل تعرف اللي عنده اون دوات بودجيتير ديما نكتبوا الار بتاعنا اللي هي بي دو اكس اكس بلس بي دو ايكغيك ايكغيك وديما نخرجوا دونك ليكغيك نتاعنا داكوغ. بالنسبة للبرودكتور شوفوا كيفاش نخدموا ما عندوش اون دوات بودجيتير اما نسميوها شكون يقول لي تراه لا دوات ولا هي ليزو فوالا ليزوكو ديجا فما لوجيك في الحكايه علاش على خاطر لو فات قلت ليزوكو انا مادام برودكتور يفا برودوير عنده كو دو برودكسيون اما ديك الكونسوماتور عنده بودجي ولا ريفوني باش يصرفوا alors ليزوكو هي نوتر دونك اوبجيكتيف افيك لو برودكتور كيفاش نخرجها تو سامبلومون باش نخدموها جوست هذا رابيل ما راهو فانا خدمه في ليزيكسيرسيس نعملوا لو كو مادام احنا نحكيو على ليزوكو دونك نكتب لو كو. Le coût de ce producteur هو une petite formule انت مش عندك دو فاكتور K وعندك L ما عليك كان ال K تضربه في البري نتاعو اللي هو R وال L نضربه في البري نتاعو اللي هو W RK plus WL هذا لو كو انا ديما باش نخرج ال K داكوغ دونك في الكونسوماتور تخرج ال Y في البرودكتور تخرج ال K et je tire K كيفاش نخدمها tout simplement نخرجو RK هي Q moins WL والكا هو C moins WL sur R نقسموها على deux quotients voilà هذه هي donc en général هذه la forme de la fonction plutôt de l'ISOCO هذه هي ديما K en fonction de L باهي هي c'est une droite راهو هي après tout c'est une droite علاش خاطر هاكا نشوفوا فيها c'est une fonction affine شفتوها et pour présenter la droite ديما عندنا deux points extrêmes كالعادة d'accord pour la présentation graphique تقول si K égale 0 نخرجوا ال L et si L égale 0 نخرجوا ال K d'accord هذا هي لو جو نتاعنا اللي هنا خدمناه في الكونسوماتور كانت تفكروا في البريزونطاسيون نقولوا si X égale 0 et si y égale 0 شفتوها تخرجوا هوني y égale قداه والx égale قداه مش حفظناها نحنا r sur p de x p de y سامحوني والx هي r sur p de x حفظناها ما كيما حفظناها هوني باش نحفظوها هي راهي ديمونستراسيون اما هي اسهل لك شوفوا مليح اذا كان k égale 0 ولا نبداو بالال السهله اذا كان l égale 0 معناها هذا égale 0 داكوغ شنو معناها هذا كله زيرو K égale C sur R معناها C اللي هو لو كو على R اللي هو لو بري
de ce facteur. Mais نفس الشيء قال راهو C sur W. واضحة؟ دونك هذا باش تعاوننا برشا كي يقول لي عم présentation graphique de l'ISOCO. دونك هوني عندنا une droite budgétaire تتسمى هوني في البرودكتور ISOCO. juste حبيت نعمل لكم جزاء un petit rappel بال l'isocante. دونك تعرفوا اللي نحن عندنا une courbe d'indifférence هكا ولا في الكونسوماتور تولي اسمها بالبرودكتور isocante. دونك نقرا في لي كومونتير en même temps سامحوني هذاك علاش قاعده المهمه باهي. Concernant le coût total en fonction du Y, جاني سؤال توا اي نجم ناخذ الكو توتال en fonction du Y هذيك باش نعملها اكزرسيس اليوم. خلينا نحن في ليزوكو داكور كي نطلبك في ليزوكو تخدم اللي انا وريتها لك توا. هذاك سي ان اوتر تيب دونك ديكزرسيس واليوم باش نخدموا دو تيب ديكزرسيس. باهي شنو نخدموا اخر ليزوكونت نعمل لكم ان بيتي رابيل دو لا فورم دو ليزوكونت ولا نجمو نسميوها ليزو برودكسيون. فما اللي يسموها ايزوكون فما اللي يقولوها ايزوكونت. في الحالات الكل هي سي ليزو برودكسيون. دونك ليزوكون والا ايزو برودكسيون. علاش ايزو برودكسيون هي الكلمه زادة الصحيحه راهي على خاطر تتناسب مع هوني عندنا في البرودكت في الكونسوماتور عندنا لا كورب d'aindiférence. لا كورب d'aindiférence خدمناها مع الكونسوماتور ممكن الناس الكل تعرف اللي هي سي ان انسامبل دي بانيي indifférents. اي بان سي بريسك لا ميم شوز في الليزوكون باش تلقاها سي لا كورب كي ريلي تو لي بانيي زاد هما indifférents. دونك شوفوها نعملو لا لور نتاعها سي كوم سا كيما خدمنا قبل مع الكونسوماتور لا لور هذيا. باغ اكزومبل عندنا لوريجين هذا زيرو. شنو عملنا في الكونسوماتور؟ عملنا Y en fonction de X هكا ولا لا؟ هوني باش يولي K en fonction de L. هذا هو الفرق. لا لور كلكم تعرفوها بالنسبة للكورب دانتيفيرونس اللي هي convexe décroissante هكا ولا لا؟ نفس الشيء حتى ليزوكونت هوني باش تكون convexe et décroissante. وإذا كان عندنا un ensemble d'isocontes راهو elle ne se coupe jamais. باهي مادام علاش تسمى isoproduction؟ على خاطر l'astuce هذه شفتوا هي elle relie tous les paniers اللي فيهم K و L les facteurs K et L. les paniers هذو مثلا A B C راهم des paniers indifférents. هذه حاجة. شو معناها؟ معناها ils vont aboutir à la même مش satisfaction لا à la même production au même niveau de production. معناها هوني Y مثلا تلقاها toujours égal Y bar نعطيكم هكا. وإذا كان je trace une autre droite plutôt courbe isocante notre niveau ركزوا معايا راهو هذه تعطينا un autre niveau. Y هذه مثلا نسميوها هي توجور بارة هي كونستانت أما نقولوا 2 نيفو 2 هذه هي نيفو 1. وكل ما أنا كل ما الكورب هذه إلي سوبيريور شفتوها كل ما تمشي فيغ لو كل ما تبعد على لوريجين كل ما فما ان نيفو دو برودكسيون راهو بلوز élevé. أما المهم tous les paniers vont aboutir au même niveau de production. هذيك علاش إيزو برودكسيون اللي هو نفس البرانسيب خدمنا بيه مع الكونسوماتور. وقت اللي قلنا راهو تو لي بانيي شباهم اللي هوني انديفيرون يعطيونا U égale U0. جست حبيتكم اليوم اترافير سيت بوتيت كومباريزون تفهموا شنو الفرق بين الكونسوماتور برودكتور وراه بريسك نفس الفكرة اما شوية يعني تغيير في الاسامي. هاي اليوم نحب نرجع مع بعضنا باش نخدموا لي زيكزارسيس. En parallèle, مع l'exercice, femme toujours un rappel donc, des cours, un rappel des formules, un rappel des définitions,